Kub hnyiab peb os. Nej koj xwb li. Peb tuaj ci nqaij pem hav dej noj. Tsw tau tus ntxhiab, tsw qab tshaj plaws na. Hnub no koj ci nqaij npua xwb koj ci dab tsi thiab os? Qhov no tus ntses viag os. Tas li no xwb los koj ci dab tsi ntxiv thiab? Los, cov niam tais thiab cov viv ncaus thiab cov nyab thiab peb sawv daws tuaj. Chim no ces koj niam ntxawm koj nws puv cov nqaij ces ib pliag kuj mam ci lub tshib puas yog? Ib ntsis mam li ci os. Ntxim qab kawg na, daim no ces tej zaum ok mas. Daim ko ok los yog?